Oh,
hádegi á leiknum í gær, þá var maður sín undercrew vídeó af stráknum sem hoppa á vegginn, mástu sem við Dos Epic gerði. Málega, I'm gonna do this next time hérna, next time when I score. Skoraði Rúla þá. Þetta fucking ossis. Ég zoomaði inn. Ha? Zoomaði? Já. Ég til að zoomi. Já, já! Senda síðan á stjörnum. Diggið þið þetta, tíkur? Já. Kristín, vil gera okkur upp ópæla eða eitthvað? Svona, hlaup. Sindri tók síðustu aukvöldinu þannig að og mútið kafa, bombaði bara í samskipti. Það var næst í. Ha, þetta var góð spynnaði, maður verið aðeins niða. Og aðeins lengra til hægri. Thank you.
Hræði víkingstunns maðurinn. Hvernig fór maður þessu? Arlíður Þrjár mínútur í Einar Hér stöndum alla völl. Klappa það! Það ekki dáðum við. Are you okay? I did my touch it. I just breath on you. You okay? Ég er að tala inn á fyrir Gunnar. Það er mikið að Gunnar heyrið allt sem ég segi. Alla þessa villis. Finnst þið Gunni skemmtileg? Já. Tókkaði, tókkaði. Ég heyri ekki hvað þú segir. Kristján er að koma. Kristján? Hann er út af vellinum, áfram bara. Þú skoraðir meira. Bombi allir. Engin okkar.
Kom að Selfoss! Kom að svæfa sig! Áfram Selfoss! Áfram Selfoss! Kom að Selfoss! Áfram Selfoss! Kom að Selfoss! Akkur ekki hínu mig? Það er sólin. Það er svona heitar. Það heitar að það. Hlýr. Það er enda. Kostur og gallar. Það er líka heitt við mér. Þú veist það komið ný ísbúð á Selfoss? Já, við komum að Nei, hún sko, það er ekki neitt sem það. Það er bara kvítið. Ég verður með bræðarinn eftir að fá þrist, massi og jarðarbein. Og það var svona... Koma Selfoss! Það var svona... þrý þristar, fjóri, fjögur mass. Og það var mesta jarðarbein. Já, Það er ekki Síðan hvernig var öxli öxl bró? Hættu þessu! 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 Hætt
áfram. Áfram sem góð. Thomas Elfars! Já, samfála kinda. Nei, hættu þessu. Víkingar gerðu líka skiptingu, Húndafór, leikmaðurinn að 13, Arnór Ingi Kristjánsson og Einar Kormur 27, Gunnar Helgi Steindórsson. Og samkvæmt nýjastu tölum úr Vallarhúsinu eru áhorfendur í dag 337. Fórst fyrir. Þú ert í mynd, sko. Þú ert í mynd. Hei, geða mér svona. Já, það. Nei, hann þarf ekki það. Thomas Elfars! Nei, Thomas! Thomas Elfars! Þetta er alveg að fyrir ekki eitthvað. Þetta er alveg meira aukastunar en vítið hafa. Thomas Elfars! Thomas Elfars!
Þetta er svo.
Víkingar gerðu sína þriðju og síðustu skiptingu, Hundafer nr. 19, Kristinn Jens Bjarnason og inn á gefur nr. 11, Vilhjálmur Ingi Ingólfsson. Thank you.
Það er spænsku. Feliz Navidad. Máður leiksins. Kristján Freyr Róli. Ég var inn á tvernum. Ingir Rafn fyrir Fagnias. Helgi Bárðarson. Ole, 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 ole,
Sjá bara fyrir mig að það er aftur að taka ykkur. Ég er búin að...